Wzorem wielu miejscowości w Polsce, także i w Śmiglu, odbył się Orszak Trzech Króli. To uliczne jasełka, w których główne role odgrywają Kacper, Melchior i Baltazar. Na Orszak Trzech Króli w Śmiglu zaprosiły tamtejsze parafie oraz burmistrz Małgorzata Adamczak. Mimo przenikliwego zimna, licznie uczestniczyli w nim mieszkańcy miejscowości, którzy zaangażowali się w wydarzenie, przygotowując specjalne stroje. Święto Trzech Króli rozpoczęło się w kościele Farnym. Po mszy uczestnicy korowodu przemaszerowali ulicami Śmigla. W korowodzie szły całe rodziny, ale szczególną radość miały dzieci. Orszak Trzech Króli w Śmiglu zakończyła inscenizacja. Trzej królowie oraz pozostali uczestnicy korowodu przybyli do stajenki, przy której oddano hołd dzieciątku. Niebo dziś pochylone nad Europą całą. Szuka układu planet, ale widać mało. Ciemnych chmur, kłęby, nic tu dobrego nie wróżą. Cisza wkoło, lecz pewnie to cisza przed burzą. A cóż to? Obłoki rozstępują się nagle. Wicher zerwał się, w morzu dmuchnął łodziom w żagle. Między chmurą a chmurą granatu nieboskłonu gwiazdy wskazał blask niczym z królewskiego tronu. Kacper wyruszył, król się narodził. Hołd oddać należy. Musi dziś zebrać orszak najlepszych rycerzy. Król największy, co niesie nadzieję, zbawienie. Złoto damu z wdzięcznością, że przyszedł na ziemię. Azjatyckie niebo w ciemnościach się kryje, lecz blask jakiś planet gdzieś od wschodu bije. Każdy z astrologów w szkołach o tym słyszał, jak rzadkim zjawiskiem jest bliskość Jowisza z Saturnem, co znaczy, że spotkały ziemię narodziny władcy nad całym stworzeniem. Wojów swych Melchior musi wezwać, udać się z pokłonem, skoro dziś prawdy życia są mu objawione. Woń kadzidła boskiemu dziecięciu zaniesie, niech od dziś panuje nad ludzkim losem. Afrykańscy medrcy już od wielu wieków w niebie odnaleźć chcieli prawdę o człowieku. Lecz w tych dniach nadejść muszą nieznane zjawiska. Gdzieś od wschodu gwiazda światłem mocnym błyska. Zbada to. Tak się dziś ułożyły planety, znak na niebie, widoczny w postaci komety. Baltazar widzi, jest to gwiazda już zapowiadana, wskaże drogę prostą do narodzonego Pana. Dziś się narodził, by świat cały zbawić. Z orszakiem wojowników przed nim się wybiera i mirę, znak cierpienia do Pana w ofierze zabiera. Choć pogański on mędrzec, już od dziś wierzący. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, szła przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię, z matką jego Maryją. Upadli na twarz i oddali mu pokłon i otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary, złoto, kadzidło i mirę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się do swojej ojczyzny. Europa pragnie pokłonić się nisko temu, któremu zawdzięcza wszystko. Długą, krętą drogą szło nas całe wrogie, by pokój i radość odnaleźć przy Tobie. Królu, Ty nam przynosisz nadzieję, zbawienie. Złoto daje z wdzięcznością, żeś przyszedł na ziemię. Król Kacper kładzie złoto przed żółwkiem dziecięcia, a teraz pokłon złoży król Azji Melchior VII. Azja dziś przybywa z wdzięczności pokłonem, bowiem dziś prawdy życia są nam objawione. Przyszedłeś na ziemię, dar Bożej miłości, z Tobą radość i pokój. W domach naszych niech zagości. Boskiemu dziecięciu woń kadzidła niosę. Od tej chwili panuj nad Azjatów losem. Król
król składa w darze kadzidło. Podchodzi król Afryki Baltazar VII. Dziś cała Afryka pokornie się kłania Bogu Najwyższemu, który od zarania dziejów, Panem świata i wszego stworzenia, smutki, niepokoje w radość duszy zmienia. Ja, Mirę, znak cierpienia, dam jemu w ofierze, jam pogański mędrzec, bez jej dzisiaj wierzę. Król Afryki składa Mirę przed świętą rodziną.